No, pero yo creo que cuando, en la otra imagen, la primera que veo.